Mama Satu yanukun. Doña Satu cocina. Mama Ana Silviawan Teodorapiwan parlanku. Doña Ana con Silvia y Teodora conversan. Ana, imatayá yanukuchkan mama Satu? ¿Qué estará cocinando doña Satu? Silvia, apitachus hinam yanukuchkan. Silvia, creo que está cocinando mazamorra. Teodora, manam, mama Satuqa saqtatam yanukuchkan. Teodora, no, doña Satu está preparando segundo. Ana, añallaw, payqa miskitam yanukun. Ana, qué rico, ella siempre cocina rico. Silvia, payqa malliykachiwasunmi. Silvia, ella nos va a invitar. Teodora, aw, payqa kuyawanchim, chaymi saqtanta mikuykachiwasun. Teodora, sí, ella nos quiere, por eso es que nos va a invitar su segundo. Unquq wawa, niño enfermo. Ñawinchasunpas, uyarisunpas kichwapi castellanopipas rimasqankuta. Leamos y escuchemos la siguiente conversación en quechua y en castellano. Iskayninku Karen Alexwan rimanku. Dos amigos, Karen y Alex, conversan. Karen, imaynataq kachkanki, Alex? Karen, ¿cómo estás, Alex? Alex, llakisqam kachkani. Churiymi unqusqa tarikun, manam qullqiy kanchu hospitalman apanaypaq. Alex, estoy triste. Mi hijo se encuentra muy enfermo, no tengo dinero para llevar al hospital. Karen, amayá llakichiwaychu. Imawantaq unquchkan? Karen, no me pongas triste. ¿Con qué está enfermo? Alex, wiksa nanaywanmi manallam allinyarinchu. Alex, con dolor de estómago ya no se alivia. Karen, turayman aparusun. Allin midicum payqa allinyarachimunqam. Alex, aparaysiway icharaq wawachallay allinyarunman. Alex, ayúdame a llevar, a ver si todavía se recupera mi hijito. Yuyariy, kay kunan yachasqayki mana qunqanaykipaqqa llapa punchawmi rimanayki. Recuerda, Para que no te olvides lo que has aprendido hoy, tienes que hablar todos los días. Tinkunanchikama.